Iván Álvarez y su norteño Ávila. ¡Hey! ¡Uy! ¡Uy! Cuando yo era solterito, muy tranquilo me paseaba. Hoy para salir de la casa me salgo muy de mañana, porque muy tarde no puedo, me descubren la pisteada. Trompa larga, Ya te van a dejar a a ver. Ahí sí, No, miedo no les tengo. Y vamos a recibirlas con un fuerte aplauso y un fuerte silbido de los caballeros. ¡Fuerte el aplauso! La música, maestro, una musiquita así medio tururú. De ATC Reconstructora. Muy bien, caballeros, ¿quieren conocer a la siguiente participante? ¡Sí! También viene representando a ATC Reconstructora. ¡Fuerte el aplauso! Y vamos ahora a conocer a la participante número 3 de Freightliner. Ella es Yasmín. ¡Con ustedes! El fin de semana para tirar party con todas las damas que a mí me acompañan y me dan cariño, también me complacen en las madrugadas. Traigo la sangre caliente escuchando corridos en mi troca nueva. Las plebes se alteran cuando ven al jefe que anda acelerado en la borrachera. Me gustan todas las plebes, pues siendo mujeres yo nunca me rajo en cuestión de placeres. Soy un cemental que a todita la hembras les doy lo que quieren. Dicen que Fuerte el aplauso para las 3 participantes. A ver, ¿quién quieren ustedes que gane este reconocimiento y el título de Chica Track Show 2012? Esperemos que se lo estén pasando muy bien aquí, que estén disfrutando de todo lo que hay aquí, que vengan más seguido. Buenas tardes, los esperamos en ATC. Les mando un besote y un abrazo a todos. Gracias. Chicos, un beso y un abrazo y que gane el mejor. ¿Quién es el mejor? ¿Quién va a ganar el mejor trofeo? ¿Quién? Levanta la mano. ¿Quién va a ser el mejor? Que gane el mejor. Suerte. Ok, ya los conocieron. ¿Qué quieren? ¿Otra vueltecita? ¿Otro paseo? ¿Sí? ¿Otra vueltecita? dicen que soy prostipiru gordo, que igual a que sea le cumplo su antojo, que soy un volado, también mentiroso, dirán lo que quieran, pero yo las gozo. El prosti con damas trae una manada de pura cebada, que a él lo acompaña y que lo rodea cuando anda bien pedo en la borrachera. Ya saben a lo que viene, y se me agüiten que es lo que quieren. Caribe y vino, también hay cerveza, porque hay una que otra que la hace de fresa. Apaguen los celulares, no quiero batallas ni que se me rajen, ni quiero escuchar que les habla su papi, tampoco el mayate porque ahora es el party. Dicen que soy prostipiru gordo, que yo a la que sea le cumplo su antojo, que soy un volado, también mentiroso, dirá lo que quiera. También representante de ATC Reconstructora.
Aquí tenemos ya a toda la gente, a todos los amigos troqueros, saludando aquí a las guapas chicas. ¿Y quieren saber quién es la ganadora? Ustedes nos van a decir con sus aplausos, nada más aplausos. ¿Quién es? A ver, vamos a dar el aplauso para Isabel. El aplauso para Michelle. Ahora el aplauso para Yasmín. ¿Mande? ¿Se mochó con una feria con todos ustedes? No creo, no le van a alcanzar los $50 que le va a dar aquí el gavilancillo. A ver, y aquí está también el gavilancillo para dar el premio que prometiste, gavilancillo, de $50, pero primero le portamos la banda, por favor. Aquí nuestro amigo el Pesetas, uno de los organizadores de este evento, le va a poner esta banda a Yasmín, quien ha ganado este concurso, la chica Drag Show 2012, gracias al apoyo de todo su público. Y ahora aquí nuestro amigo el gavilancillo para que le haga entrega del premio que prometió de $50. Gracias a David Madueño, el gavilancillo, que nos visita de Fontana, California.